warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Marc 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Ucco Motu hoódde híbaye Longcire Council mazé, Security Council ot hotá tuille de Bormare sáza dibolla. Raciar mazé búthe ór. Ukrainot 14 zon mari félaiye. Raciaye bum mariyóre. Militariye telifón goríyóre daker manúic ókkolóre. Tuáñratte 18 bosór furaiyé militari góló bái. India foreign minister or torfótti Bormare hotá araiyé kiccú. Hoódde koumore democracy, federal democracy de goi, dec beci hóraf ói zargoi. Indiar foreign minister or torfótti elan. Aikká fot manúic zin militari gólaiye manúic híinore. Aró Rasidong Mondutti, Busidong Mondutti zin gólaiye manúic híinore. Militari gólaiye de híinore. Decór táka goli baiccót 10 lak, mace beton 1,80,000 Borma thiya dibo buliyóre hoiyé BBC. Kissú maincóre deró bole, ar kissú maincóre aijjó no de dibo hoiyé, endilla arombo. Kula hale Ucco Motu hoódde, ei bonduk dórar kanunor babote Longcire Council, Security Council or mazé hotá tuille de hoódde Bormare sásti diya zouk. Bormare sásti diya zouk. Ar pelinor tel tul besa no zouk, bum mariyóre manúic beci pelin loi zaiyóre, bum mariyóre manúic beci mari félaiyé. Hoódde Ucco Motu hoódde íba. Yar age Bormar sorkaror torfé accíl de yá bunda bunda Rohingya koumor opposition, opposite hotá, bunda bunda misá hotá hoiyé. Yá koumor uzu mater de, héçe Rohingyar uzu no mater. Rohingyar uzu no mater de no mater, gura decóitta thiya ekku duilla di. Ó dode Borma koumor uzu mater de, Rohingyar uzu no mater. Hotodin age Doktor Sasa hoiyóre uggúa manúic accíl. Manúic uá Murung. Íte hotókkonor mazé foida óiye híin uddá hoi nuaré, zuúror zerottór mazé óiye, tui óiye de yá kibar óiye yían ó hoi nuaré, hoóde tui óiye de yá kaka zodder. Maa bafe héen hoiyé de héen laggúa manúic. Ítare zimmadari dil, te hokkán hotá hoi giyé. Bormar mazé úda Bormar átot tái no faribó cis. Ke hoilde úda Bormar átot tái no faribó hókumot. Fottí koumor átot za foribó, federal hókumot ke dibo, ze bút fa tar átot za foribó, fottí koumor átot, en hoilde. Ítare lamaiyóre tozza goijjé. Íba koum héndilla. Tóile aijjó honó koume hókum gorí faribólla endilla de asé. Raza Miya bái, Razak Miya, Dicár. Jazakallah khair, cúkuriya. Aijjó honó koume hókum gorí, hókumotot aibólla, sorkarot aibólla, Bormaye kúañri no de. Ítara iyóre aibó de, aijjó niyot héndilla gorí gorédde. Tóile Ucco Motuye hoóde pelinor tel no biccó. Huni giyé yíanolla Longcire Council ot hoi diyé. Aró eilla eilla hotá ókkol. Eçe ín hoó foré de kiyá, huni giyótte power nai. Astan uore hotá ekkán hoi zorgói, huni giyé funile funile, noóile tor kintu barbara giyé goi de. Tóile pelinor tel Indonesiaye loi zai foóñsai der, Malaysia loi zai foóñsai der, Thailand e loi zai foóñsai der, British e loi zai foóñsai der pelinor tel, Ireland e loi zai foóñsai der pelinor tel. Kiyá? Códori no der deri, sur gorí business goríbolla, sur gorí besibólla códori no der. Códori gan golai félaiye né, sur gorí zai ene ekka diya goi unti. Héndilla dhari. Edinna uggwá hóboror mazé, ó ze interviewr mazé hoilé de hoódde eçé, hítara aníyore direct eçé thankir mazé furai diyore thiañ loi zadde, zimmadari adai ói zargói de. To OC bar asé ni? OC bar nai. Yar bade military ye telifon gori gori manúic dhaker. Gaat zor bái, Raza Miya bái, gaat zor uiththé, hailla beca zor uiththé, aijjó dá. Allah toufik douk, bas gom goríbolla héndilla are. Military telifon goríyore manúic dhaker. Tottú 18 bosór furaiyé, tui military golai. Ar ene kuli loi zaban gorí dóri de, fotót añçer, alu beser, fiyas beser, rastat mazé añçer, garmensot ham gorer, fotót ham gorer, ítarare dóri loi zai de golar de golari, hono hísab nai. Accá, ene. Tóile yá ze tare lor no far, Oxolaya ar area, mane ki tui ze elakar, hé elakar ara, mane ítare loi zai, der goi de. Telifon gorí dake de, tui golai. Noóile ítar unte haçi der. Ítar passport, identify, beggún haçi de. Tui 18 bosór óiyos, zodi se bonduk no dóros de óile colo bái. Héndilla halot. Allah sailé fare de yíanore ekin goittá. Burar, ke hóde Rohingya koume hóde burar góra bori uiththé. Hotá yián rakó na, burar góra bori uiththé mane bura honnúa. Kemor mazé hodún bura manúic, nosoli bura, góra bori uiththé. Góra bori uiththé. Zindi bosór zuar aiyé no táke bára fore, zindi bosór bára aiyé no táke zuar fore. Tóile 2 bosór, 3 bosór zulum goijjé tuáñrare, aijja zulumor defa aiyé aigí. Zulum olar uore udda moot aigí. Aijja zulumor defa aiyé aigí, zulum goijjé de hítar uore udda moot aigí. Ke? Toi zulumor góra bori giyói. Ar zulum há no foribó tuáñrattú. Cánti uggúa aiyér abbar. Cánti uggúa aiyér. Zulum duk faiba de cúk uggúa aiyér. Beci hañsá hañsá aiccé. Cúk ibálla bóliyore, duk fadde híyanolla bóliyore, beci kessú kura giyé, dua gora giyé. Allaye internally ki nam de? Añárar Okaruddinor ARU DG, Allah rahmat, Allah rahmat gorouk ibare, ibar guná hátare maf gorouk, dua dilottú nuaileyó mukottú gora fore. Toi añárar Okaruddinor bái goi ehón dase ARU mazé roiyé diya, ki part, Brana part or balla iba. Bout zone no siniyore DG en hoór. Ken hoór? No siniyore. Íbaye no sine de. Zibáye DG en hoiye, íbaye no sine de, DG en hoiye de. Íba DG no. Ehón DG nai. 1 bosór olla diyé, ya 2 bosór ói giyé, 3 bosór ói zargói, te íba ar DG roil ne. 1 bosór olla diyé, zeto din olla diyé, eto din, din furai giyói, gosai no de, dóile íbar thaim furai giyói, muddot giyói. Ekkán ciz uggúa biskut banaiyé. Kompani uggúa biskut banaiyé, 1 bosóror muddot diyé. 1 bosóror bútore no hoó de óile, besa no za, hái no felo de óile, híbare thaim far giyói de, étalla no háileyo muddot giyói. Háile to furai giyói de giyói, no háileyo muddot giyói. Thaim furai giyói. Ekting goríbolla 1 bosórolla dil, toi íbaye ar edduror mazé tái giyói. Ítarattú honó hazar no zar, íbar dóri honó ham no ór, edduror rai diyé. Toi eçé honó uggúaye leikké de, íba ki nam hoó zani, Dog DG bóle. Ei zani bogói, hín hoó no foré, dhoóñr maincór dui ella ti izzot zaibo na bái. Toi maincé ítarar dót kemot giyé wa, maincé táijje de ki, ín to honótte no aiyé re. Honó kessú dito ailó ni, héndilla ekkán táijje, manúic ókkol eriya. Kiyá, Okaruddin táite ebbar thos maijjil, kemot mari. Okaruddin ebbar thos maijjil, hoda añí thos mari kemot mari saidde no ne en hoi. En hoi. Te ya, ibá de asé zaiyóre sar. Maincé táijje de ruzar mazé ítara aiccé, Europe, America thiañ dór, kiccú koumoré dibo falla, endilla tendilla kiccú maincé táijje. Hále ki ítara, zará hoór eriya, ítara de fothú maitto giyé de hoór. Kiyá fothú furan dinor muddot gile goi, noiya gorí hodún mari ana fore. Kiyá furanno saite, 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 saite maincótte ar in furan ói giyói de, onikká dibar, regiribar, raibar zaga nai. Te noiya gorí hodún mari ana foribó. Hotá in hoddin sak solo kéneri. Te maincé acá goijjíl de yián, tará nize háito no far. Tuáñrare honti dibo, yián ógo, tuáñrattú honókkan tolofi cis, da asé ki nam hoó, yián tuáñrattú sai cúti gorón accíl, tolofi yián. Toi tuáñra saiyó no de, deri nai deri, tará do ar zonot giyar uore soler. Tuáñrare honti der moinnar uore goinna. Tóile zulumor gora bori giyói en hoidde, ítarare de Bangalor sorkare dakiyóre gonta, der gonta, 2 gonta foijjonto interview goijje. Interview goijje de, interview óilde zulumor gora. Hone keén keén gorí internally, internally hone statement bair goijje de. Hone gora baiye de. Toi tui internally statement bair goijjós de kiyólla goijjós de? Toi zero point or modde kiyólla hamla goijjós de, keén keén, in hodún. Za za fusár goijje eriya, inla fusár tusár goijje. Baki filhal, zulum dewa, Allah no cóo, honikiyór no honikiyór dua kobul gorí feliye Allaye. Toi zulumor gora bori uiththé. Héndilla ari, e gora bori giyói. Toi ya ulda aiyér. Ulda aiyér, sekot mazé zaiyóre sek tek diyé en hoór. Añára ítarare lodde, interview tinterview lodde no dekí. Hotá hondilla hoóidde ar Rashid Ahmed zin 400 maijjé buli hoór. Ar kiyé 90 zon maijjé en hoór. Ar kiyé 90 zon maijjé en hoór. Inor honikiyóttu ki nai, guarantee warranty honókkan kiccú habos nai, photo yó nai, video yó nai, habos nai, kiccú nai. Mukkán. Te aró maincé hoiyé de, intu hoiyé de, hono hobor uaiyé hoiyé de, dóro nai, in uddá rosmi no. In uddá rosmi no. Toi, ui de Rashid Ahmed manúic moijjé maneri, rosmi no. Te hoilé onora zulumor gora zotto bori giyói, ya mumikká ye diyanor uore onora kissú aró dua bec gorí gorí, ítarare keéngorí, e de asé zulumottí, zulumor mazé aró buzuk gorí fásai faro, yíanore kucíc gorí, héndilla goríyoré tuáñra sájes banai, sázai, mozbut gorí házaiyóre, engoríyoré, keéngoríyoré fásai faribá de, héndilla cis ínoré onorattú technical gorí zana foribó. Toi haçibá de, noóile ódode hoóilla céyari ziín asé, ín zañít bazilé no táke, thúñt dóro de, thokúdda siriyóre zagói. Óilla golat tolat bazilé uggúa duwa táke, théngot thúñgot bazilé no táke, thúñt dóro, siri fele thani. Ótoi ene. Kiyá híine beggúnoré céyar gorédde, tálla ítara thúñt dóro. Sil zañít no bazé. Toi baki híyan afsús no goré de héndilla, gom ó lafán, hóckoccó no fán, moza ó fán. Bangladecór mazé héndilla uggúa neta guzoijjé. Íba óilde, ki nam hoó de? Prodhan Montri Ershad Hussain. 9 bosór hókumot goijjé, 10 bosór ziyól háitte. Íba óilde Bangalor sorkaror Raza Ershad hoó de, e Raza Ershad. Buijjó né? Te yíaiyó ítara noóile 3 bosór goijjé. 2020 óite, mane, 19 óite 20 óite dóriyoré 2023 fán goijjé. 24 ot aiyóre gora bori giyói, uzan aiyér deri, entezar goró na. Allaye honó zulum bordac no goré. Subhanallahi wa bihamdikum. Allah taala tarare ruza hísabe dua beci gorí goró. Allaye zulum goijjé de hítare wafes gorouk. Zulum, tar zulumor mazé tare félai douk. Amin hoó beggúne. Tóile ekka mazé zibá uggúa military gólai de, Rasidong, Busidong, Mondu, zintu loigiyé eri manúic házar der házar Rohingya fuain gólai. Ekka botte háilla gai 1100 teng hoilé házar der házar Rohingya fuain gólai. Aró gólar, aró kuli ókkol dórer. Kiyá manúic, inor manúic héçe uddá asé. Hondinor, inor manúic. Kemot zulum goredde manúic, inor manúic héçe uddá asé. Kiyá in uldha fuldha, uldha fuldha interview dedde, inor manúic in héçe uddá asé. Tuáñra zuban loi hoi faribá, har manúic hoddúrot asé de yián. Tóile ítarare kiyóre Naingan Zakat nelai di. Lal kard. Ar kiyóre no de. Kiyóre goli baiccór mazé 10 lak tiya dibo hoiye. Ar kiyóre diye. Ar kiyóre no de. 1,80,000 tiya mace beton dibo hoiye. Ek mace. Ar manúic aijja do, aijja loi zadde no in. Aró dui tin mac agottú loti. Yián eille de video. Toi hotá hínor babote zottór mazé Bormattú fusár goijjé ra, tui Ruáingaré military golor bóle en zottót hoiyé, hotá añára no golar, no golar. Ín misá hotá, hotá hoilé ham no, añára no golar en hoi. Misá hotá hoilé ham no, añára no golar en hoi. Toi e halotor uore cis ínore bekkúnore moidde nozor rakí, añáralla hono Mogó bála no, Bormaiyó bála no. Estemal goredde bekkúne añárare. Kiyá? Añára nizor estemal nize ói no faridde, ar zone añárare estemal goredde. Toi hé hísabor uore, estemal goríleyó hozzon mori ar hozzonolla cánti ana fore. Buijjó né? Moge to hono añárare zindigi no dibo kiccú. No dibo buli hoiye no dibo. Moge añárare zindigi no dibo. Moge apá Naingan no banaito sadde, bafor dinna dec banaito sadde. Mane, tui zindigit kessú no dile, añárattú Bormar loi de Mogor loi tal háraiyóre kessú luwa no foribó né. Yiánor ekkán gura mikká motolob. Bangalor mazé bútho, Pakistan, Indiyar mazé bútho de hín Rohingya koume borabor, borabor buzé. Kiyá hotá zane de tálla. Buzé de tálla eçe uggúa, te Sipokla uggúa MP tiya. Te Sipokla MP en hoilé sira ariya. Hono marka sára, hono part sára, ene tiya goi di. Añí tiya ailam, faile failam, no faile nai. En hoiyóre, añí te, to sit ekkán faile, iti yián loi parliamentot zagoi. Decótte faraile tará ador hoddúr gore yiánot fare eriya. To manúic íbaye ki goré, osé sit faiyé de óile, íte saibó, hoikká juén dibó. Zibá sorkar óiye, íbaré juén di. Otte Pakistanor mazé yían endilla goijjé. Borabor juén zodi borabor óito, Imran Khan búçot aái zaito goi. Mane, sit sobse beci faiyé te, ar diyan ekkán uldul fudul óiyore, héinla sira sira hodún manúic búçot tíyaiyore yá, hítara de asé, uitarare sáñt de, akérottú íte tíyai no failló. Kiyá sáñt uitarare de? E sáñt diyar mazé íte zedún fuicá hóros óiye, yáttu dabol loi féle, triple loi féle. Hone, te Sipokla hoódde, mane sira mikká hono part sára uggúa, sada manúic uggúa tíya di baiye diya. Íte fuicá hóros goríbo, ossé faiyé de óile, hoikká no hoikká sáñt dibo ya. Sáñt dibar cót, íte eçe sual dibo, añáre edún tíya diya foribó, hén diya foribó, hón diya foribó, aró eilla fot diya foribó, rasta diya foribó, enten hoiyére, in. Iyaiyo añárar hono Moge Bormaye hono mikká ijjot no goríbo Rohingya koum ókkol. Ken hoó? Añárar hono Moge Bormaye hunikiye giyan no dibo. Te añára gin añára goríbolla buli ere Mogor sáñt do ya Bormar sáñt do. Sáñt diya foredde no. Añárattú, añárar lal kard Bormaye ziyán Bormattú asé yían faa foredde. Bormar bútor góliyore hozzone hín tulo, Mogor bútor góliyore hozzone hín tulo. Añárar bútor góliyore añára hodún loiyum. Hotá óiye de endilla. E bagiye Busidomottí manúic e bagit gólaiye. Aikkafottúyo gólaiye, endilla oinno oinno zagattúyo gólaiye. Tuáñratte añáráre sáñt diya foribó, test diya foribó, tuáñrar manúic military giyat góla foribó, enten hoi bout gólaiye. Bout góilloi de asé. Bisar tisar goijjé de, dano holain dan zor goijjós bóle, tor bafor nam ki nam, hoiyé de no fúno né. Ítara ki kard diyé de niki? List sára manúic ítara ó gólaiye. Ken? List sára manúic. List sára manúic motolob, tuáñra naiye hoódde Rohingya koum ín list sára koum. Ínor hono hísab sára koum. Ínor añára hísab goríyum. Hísab óilde ki NVC lamattú NID ziín asé, brakir attúgan yián ítarare diyóre refugee banai rakíyum, duniyaye modot dibo, añára ítarare faliyum. Ken hoó? Héndilla goríyum. Tuáñra naiyor hotá. Tóile kiccú sára manúic ínore ítara faáth ínot gólaiye hoóde de. Yábar military hodún góla kiccú sára manúic ínore. Óito, tátala hoóide honikiye faida no dibo Rohingya koumore. Koumoré koume, muhúlukore muhúluke nafá nuksan di no fare hoódde cis yián mukammal no né. Te di no dile tuáñttú ki gorá foredde? Añçiya gorí es demak Allah diyé dé hín, uggúa maincé bóle 100 percent or mazé 3 percent demak estemal goré, hunikiye 2 percent estemal goré. Beci buddhijibi bigyani hoódde adá matura, híte de asé 5 percent demak estemal goré. Hotá buzzón né? Toi demak asé ziyán estemal goró na, ziyánottú kiccú, ziyánottú kiccú añára hásil gorí fari. Kiccú Bormattú lo, kiccú Mogottú lo, añárar kaáñttan añárar lato. Hoijjó diya no foribán, afon no moribán, laçiyó no báñgibán. Ene ekkuare sáitta ói gile goi, yó bezi. Ekkuare sáitta ói no fariba, demak loiyóre duni mikká gorá foribo. Toi yad asé, ziín hodún, platinum plateau class ziín asé ya, e platinum ziín asé, manúic iíne uzu uzu Bormar saidot, Bormare kiyé congratulation. Mubarek hó beta, hoódde mubarek, tui fañsán cóor loi bóle faijjós, cóor loiyó hoódde are. Sina foribo. Tui gór baindó de óile górot tái fara no foribo né? Uitará fañsán giya loi félaiye buli hoór mura bútore luwaitá de. Ítara hoité ki hoór fañsán giya loi félaiye. Bera sai decót neeliyóre. Fundor gú añçuiye añçuiye théng surgira uddá gorí no félaibo. Bera sai decót neeliyóre. Ítar decór mazé, Bormar decór mazé, Moge abbar dec loi félaibo. Añára fañsán cóor loi félaiye hoódde. Fothú tothú maribólla ratiya zaiyóre, óto itará kemot zaiyóre boroi biyarir monti fothú maijjé. Hon tará, añárar acting DG tará, aró endilla mordimar party ókkol, endilla fothú tothú boroi biyarir monti fothú maijjé, hendilla honó gasór kuna loi zai fothú maijjé, honó noiya fothú zeçé zeçé laiggé re, titi zai zaiyóre fothú maijjé, te endilla fothú uri. Baki raká, Allah taala beggúnore hefazot gorouk. Cisi inore fúno, fúniyore zar demakot ziyán dóre yián amol goriba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.